everyone ma'am kamai taunarige ado ma'am aina ipamda kharani lairubai matungda amuk jumda amuk hale ado ma'am ngasigi numida sida aina taujaba singdo adum ma'amda share taujarake ma'am desinche kharadi modle kharani se sijanadarabanina se kharadi lairame aduga asiga desin mamangsida chairiba huinau macha khoigi putula aduni sisu mathang tauna adum loisanjarake ado ma'am asigi bag se aina ipamda chatpa matamda bag se puruba bag tuni ado ngasidi hangdoe sigana infi se laire ingangi su lai putula sanana bai laire ado asi hana hapsan gege ma'am ado ma'am jawrapagadi hapado sangdarabanina ingangsu jawbanina ama taubada adum hapado namdana hapaudare ado ma'am ai hujikse fisingse hapjange aina mathang tauna adum hapjalli ado aina puruise kurti kharaga mitagi phaneka phidup kharaga sporting kharaga pubaniaba kurti singchidi adum hapjalle ado phaneka sportingga chadorga chuniga adudi haidi setka adumbadi adum hapjankhre aina ahanbada ado ma'am asigi bag se aigi ipam jumrondagi asi bag se huirabaniaba aingi tamakta laigiba pigani aina ado ai lakpa matamda pige aina khanjana laijaba adudo asise pire aina pulae asigi bag sida jawriba alangba wahong kajei se ase pamjare ma'am aidi machusichu pamjare kurti gasu setpada chanarani aduna aigi oinadi pamjare ado ma'am ayujikse chakhumronda amuk lae chak thongbagi matamse jaure aina ujik chakhumda ujik changaini ado asigi lafu tharo se ingang nahan singkapagi chatpa matamda lafu tharo se lairakpani ado ma'am asigana nga se laijare nga se ngasi kapana bazarda chatpa matamda nga se laireini ado nga se asigai dum laire manakki bazar sigai dum laire ado ngasi se nga macha se khapagniaba asi se oina thongani aduga amana lafu tharo se oina irolani mayam morok angangisi kharani nongthi mangkhotna nusa se isa sadana leibaduga khara angongoba kana khona leiramiaba ado chamdhoga ngasidi nusa se khara saba ubasida phaure ngahak ado haijang sisu khara tauna munghale nga thongbasida aluga mulaga motor thrak kharaga hapsalaga thonge ngasigi nga thongbasidi ado ma'am ujikse nga thongbasu loire asigana lafu tharo iron kholon nasu loire adugaigi asigana nga ataupa kharaga ado ngasigi hajang sidi asumaina tauraga dum charani jikse chak charani chakse khaidok khodokna budi loire ado chaloiga amuk thengnarasi ado ayujikse chaka cha khona loire ado ichanupa se kanna sanana leirame
ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯦ Kanano sih? Kailangan Icanupase amuk tumkhare mase nungthingi ngahak tummiaba ado aina sumbadagi adum tumthakhare ma ado ngasai desin-sida lairamba pochai-singdo mafam-mafamda amuk hapjankhare aduga mijengasu taithoe aina amutpa khara lairami adusu taithoe ado miyam ujikse nungthilgi pung mari makhai rum tasale sandhyasu oisalaktore ado miyam aigi video se miyamna nuksibiduna like share subscribe tawbiramu ado aigi video se matang asida loisanjare